Phung kaham jotono no, phung ai khe manwi huna hinwi ri rohorjakha, manwi nai naidi, ani manwi hujaknai bwswk bang bwswk tamo. Iko, iko, iko. Iko, iko. Yang butang na, na hari dong ko. Hwnkhe ang manwi hui paigena. Ne, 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 ne. Mo. Maya hinoi. Mo, mo. He gundi. Nwng ta soitan nwng thala. Kara kaisa kani ke play nungo. Oh, roliya. Umi. Obo khe nongni chakirini uniform. Phung diba ni kamchwlwi. Ako nini tei kwtal phunugwi rwdi. Da. Tei kwtal phunuk de. Hai miliwi tongni tei ko double tuk ta double tuk. Chwng mairok chai paikha phataro hwnkhe tin rok khuluklai tonglaio sakani sawarok hwnkhe gunarok tisajakya kho iko omo haikhe thwi tongo tokborani buma oro masa oro mangnwi rok kwlaijak chini nogo tikhe obostha kharap kwtak phano nai nai baidi norok. Tamo khaja? Ano photo bo. Jotono photo bo. Video call khaja. Khi kubur mani uro sajak mani ang video call khaja. Base aichugo khi kubur oi ne rignai rok lali ling thangma khe. Yang je tisanai borok je vlog khainai borok bo khe hopung khi kubur. Bo hwnkhe miya thapa songo thui nai kha siliya. Khi kubur koi ang hui ma chio. Miya mui emon khe tar wngkha kolai the kolai dogo ba. Ekdom aichuk ni simi khi kubur mani tabuk bo khi kubur tongo ang. O borok bo kusu bo bohok rok sajagwi tongno hai ma tongo. Ang se khi kubur khe bo ba ani dut se chai tongo hwnkhe ba bo bo sajagwi tongkha na. Ani se horo kiyang bo horo khikha. Hwnkhe tini khe mangso chale tini khe mui borok bai mangso chakha. A mangso phungo waisa horo waisa chama bai se bai khi kubur kha hwno. Omo niramis chai tongma bagwi se wngkha na. Niramis mamung chai tongkha hwnkhe ta hotat khe mosola chai rikha hwnkhe phaikha tei. Kotona sai khwnarwi si uano miya tamo wngkha mui kwthar narwk tonma rok khogwi tlang thangjak baikha. Bo kobor jani bo khoka bo chakrak jani bo khoka ang kunu chawi manliya. Kintu saimano sab khok hai phano bung mention khailiya ta. Saimano tongo a borok khogo hwnwi. A borok masa mamang nogo tei o laisui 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 tongo. Mui kwthar khokchawi laio chuchui narwkjak ta nogo je mui songmani jotono kwthar khokchawi. Joto bangkharjak kwrwi. Ang bagwino mui bo puchukliya tisa mama nahalaikha. A kwbangma abo kwrwikha. Oma. Wngkha. Khulugwi se paibaikha. Motor, motor, chanai. Chongmai chanai motor. Chanachur motor. Ora. Ang no tanai. Chubanai, logi nai, motor na hati. Oh, tisa hande ya konana. Tisa hande. Sadiba. Hai. Tukuri paikha, ang tukuna baki tongkho, abose twi kwrwi. Hinkhe ri rok bo sujaknai tongo. Hinkhe chwrai hinkhe tukurwi lakti beri hokari suna hinwi amse twi nai nai twi se kwlaiya. Tak phano kese kese khu borok rok kwbangma khu ayang o masong barenda o. Ano oro khe eko oro khe Melena, oro khe Melena, oro khe Selena. Yang obo khe game o kwmajak. Oro mamani tukurmani paka hoi rijak ya khu. Sele sukha ang. Omorok kobongni se abo se Arunachal putla se thulai o. Current bo tong phano se tangwi nok andar. Tabuk khai twi tukui paikha, twi tukui nai rogwi tongo. Ani bwsa hwnkhe thujak. Hwnkhe tini ang naiti karna kha, naiti karma tamsa naiti laliling bai khe sebele raja rama kwlaikha. Naiti se hai kotor kotor se wng tongbai sio. Hwnkhe TV nailai tonglaio chwrairok thanda khe hinwi baji TV phunuk twi CM Bharat film South Indian movie nai tonglaio. Ani bwsa thujak. TV nailaio CM Bharat wngkoni. Eko bini mung tamo hwnkha Mahesh Babu. Yang phona khai thok phul tongo. Selena khe mai chao. Melena film nai tongo. Asol TV naina sanai khe kwmai se thaka. Jabes. CM Bharat. Kobo aja bwskang sini photo. Long pant kanya de, kani laja, yaksa. Bose saka khui tonmani. Tano? Tei ja tinta tongmani. Manliya. Tamo tha thala kya? Tata. Tamo thana scooty bai thanai. Kakani bwsarok thangbai kha. Takhai chwng simi nogo. We. Mwsalai ang rok. Ganlai paya ko ba nang. Dadi. Mase phun gara pubong no rang man nai bok. Do mwsadi basa. Lengti. Puri charnai phungo. Hey, puri charnai puri. Khana. Pura puri charnai phung. Totoi ekta, noinjok ekta, duita. Yabo khorok din khai. Khorok. Yang khe mwsa, yang khe yabo khorok. Eko milok manta sai paikha. Tamo saksa nang. Kakai chakhwi. Kusum no chakhwi khai. Thajina ano bo somchari naisa. Ta mui babu khai. Hingkai tini si nogo mui songnai hingke iko bura. Ang saya. Chanai ni song. Ang ani bok jani. Ih, kayang tei masa tei kwtal achukjak. Chakhwi mungsa, hinkhe a mungsa songwi tongo. Mai bo songkha po bono. Pupung le abalasa. Ai, nini punya no tisaliya. The best, best. Ba porinai rok bo phwrwng de, porinani yapha khorok bisi nornai swrwng wngkhe. Maya wngtong. Ang, ayo, ang silai khe maya wngtong. Naising chukai to kubran silai no ba ang jethima. Ang silai khe maya tang silai jai ma. Ontia, gan kholi ta, gan kholi rijak de, jesong gan. Jesong kaisa gan si tam de. Jesong kaisa gan si tam de. Ang to tin jona ro sikok, ang khumui tongo. Gosiya rok jong tongo, tin jona sikok. Ani kore kore no joto. Tam gan babo? Tam gan? Wngya kho. Yang, bo tamna da rwng? Ani bwsa ang bai se kabo. Ih, bini kaki bai hinkhe bo tongo. Ang bai kabo. Bani na rwngo hinkhe ba tongo ta nwng bai. Ang khe kok saya jak. Je chana phuru simi ano muitu manjago. Thuna phuru simi. Mui tama rwngo do, abse tamya tamya te pokjak thangkha, rwngya wng tongkha. Ang sumui bo tamjaya ni bagwi jong karwng thangkha, am bagwi pungya wng tongkha. Ei takha pung tongo da kha. Ai tini mo jeng thoka belai, tomato mo jeng. Tisa khaidi, tisa khaidi khaidi muchung kha. Tabuk bohok dera phang kiriya no bithi tongo. Mo jeng se ang khi tong phano. Aja Pravin sut khugir na ba kisi kan tong jakha. Ang paina hagana. Tham paina hagani. Yang ni dara si tong. Sanma nono hma da? Antas kwrwi, sukhumar bini bo se rang nai. Ang waisa bono swkang moto. Tabuk khe mairok chai paikha. Borok chai pai last o ang masa khata borok gwnang bwla borok khe nok kaisa chalaikha. Hwnkhe ang bo eklogi chana muchungmani haiphano bwsa tongma bagwi eklogi ma chaliya. Hwnkhe ani bwsa khe thuka. Hwnkhe bono tabuk huggies kanrwui ang bo hapsinani. Hwnkhe TV o khe wngkha nai tongo. Film nai tongo wngkha Lal Singh Chaddha hwnmani o Aamir Khan ni. Hwnkhe tini ni bagwi aswkno, ani video no chajak tongkha hwnkhe like, share tei comment khainani ta pokbaidi. Hwnkhe ani channel no jara subscribe khaiya kurok khairwbaidi kisa doya bai maya bai. Jotono hor kaham.